Liu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀueng. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai ƀiădah mơguah lơ 28 blan 3 thŭn 2022. Tơlơi mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơdŏng hiăp đĭ kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta kiăng thâo hmư̆ tơlơi mrơ̆ng mrang ƀing gơmơi hmâo pơdah mông anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀueng, mông anai ƀiădah anŭn, gah tơring Plei Ku kơ ƀing ta, ƀiădah ană Đêga kơ ƀing ta mông anai hmâo rơbeh 50 čô. Ƀing công an Yuan klin, ñu hmâo iâu nao pơ xã, laih iâu nao pơ huyện, iâu nao pơ tỉnh, laih anŭn taih ngă tơnap kơ gơ̆. Laih anŭn kĭ, kiăng lui tơlơi đaŏ, laih kĭ, ƀu brơi jơnum, ơi pơpŭ kơ Ơi Adai, laih anŭn kĭ, ƀu brơi yua ngui hăng gơ̆t kiao met wa ayŏng adơi. Tơlơi mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih thâo krăn hăng tơlơi mông anai. Ƀiădah anŭn, kâo hmâo mă mơguah anai, ƀiădah anŭn hăng tơlơi phrâo, laih anŭn tơlơi pap drap kơ ană ƀôn sang mông anai. Wơ̆t hăng gah tơring Phú Thiện, tơring Čư̆ Sê, tơring Čư̆ Pưh, wơ̆t hăng tơring Ayun Pa, Ia Pa. Tơlơi mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp anai, ƀiădah kâo kiăng ră ruai, brơi kơ ƀing ta, brơi ƀing ta gir run mă bruă, laih anŭn brơi ƀing ta anăm tah tai ôh. Tơlơi mơ̆n lu mơneč ƀing Yuan klin ñu kiăng ngă kơ ană čơđai ƀai ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih anŭn kiăng lui hĭ bruă ană Đêga kơ ƀing ta hmâo ngă. Laih anŭn kiăng lui hĭ klah kơnung pha djuai ƀiădah ñu laĭ ană Đêga kơ ƀing ta jing sa čô mơnuih sat. Laih khủng bố, phản động, laih anŭn FULRO theo lưu vong pơ Mi dih. Tơlơi mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah dŭm tơlơi ñu laĭ anŭn jing tơlơi ñu ƀlŏr lĕč kơ ƀing ta. Anăm laĭ ôh ƀing FULRO kơ ƀing ta lĕ sat. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, FULRO kơ ƀing ta ƀu hmâo ngă hơdră, ƀiădah anŭn kiăng pơrăm kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Ƀing FULRO jing tơlơi hiam klă kơ abih bang ƀing, ƀu hlơi ka ƀu đaŏ, ƀiădah anŭn hlơi đaŏ yơh, dŏ lui wir, ƀiădah hlơi đaŏ yơh, kiăng thâo krăn. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n mông anai, ƀiădah tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo, kâo kơnang kơ ƀing ih kiăng thâo hluh, laih anŭn kiăng thâo čă pioh. Tơlơi mơ̆n tŏ tui ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai ƀing Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ñu dŏ klah hŏk kơdơ̆k yua kơ čar quốc tế ƀiădah anŭn ta hmâo ƀuh čar quốc tế mơ̆ djru Ukraina. Anŭn yơh Nguyễn Xuân Phúc ñu klah hŏk yua čar Nga blah čar Ukraina. Ñu laĭ ƀiădah amăng rơjuh gao. Ñu laĭ čar kơ ƀing Việt Nam gơmơi ƀu hmâo ôh tui hăng hrup čar Ukraina sa hrơi tơdơi. Tui mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn, ta ƀu thâo krăn ôh. Bruă nŏ rơgao ta ƀu thâo plih ôh, laih anŭn bruă pơanăp ta ka thâo ôh. Tơlơi met wa ayŏng adơi, mông anai Nguyễn Xuân Phúc ñu dŏ klah hŏk. Yua ñu laĭ pơ čar Ukraina pơčah lah samơ̆ Nga ngă bruă, yua dah samơ̆ pơ čar Việt Nam dŏ hiam klă. Tơlơi mơ̆n met wa ayŏng adơi, laih tŏ tui dơ̆ng kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ta. Laih ñu čar Việt Nam ñu kơnang ƀing čar hơgŭm kơ ƀing ñu, Yuan laĭ đồng minh kơ ƀing ñu. Mrô sa lĕ, pô ƀing djru kơ ñu lĕ Cuba. Laih mrô dua lĕ, pô djru kơ ñu lĕ Nga. Mrô klâo lĕ, pô djru kơ ñu lĕ Lào. Mrô pă lĕ, pô djru kơ ñu lĕ ƀing ih thâo mơ̆n kơ lĕ India. Mrô rơma lĕ, pô djru kơ ñu lĕ Africa. Mrô năm lĕ, pô djru kơ ƀing ñu lĕ, ƀing ih ăt thâo ih ƀă. Thâo mơ̆n hă? Ñu lĕ Switzerland djru ñu. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn tui hăng ta ƀuh, ƀiădah Cuba yơh djă akŏ djru kơ abih bang bruă brơi kơ ƀing ñu. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah đưm đă ră hlâo adih, Mi Prang trŭn nao pơ ta adih. Ƀiădah mrô sa ñu kiăng pơklaih ană čơđai ƀai ta mơ̆ng tơlơi tŭ juă. Laih tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn čar Cuba djru kơ ñu, laih anŭn kiăng, laih anŭn djru hlăp mông pơblah anŭn sang, Cuba djru kơ ñu ia jrao, djru teh stăng, djru boh phao, djru gơnam ƀơ̆ng huă, djru kơ abih bang amăng mông anŭn samơ̆ ƀing arăng ƀu thâo ôh. Tŏ tui dơ̆ng, laih čar Nga. Čar Nga anai yơh, jing ñu čar tal dua, laih djru yôm pơphan hrup tơyŏng hăng Việt Nam. Tui anŭn mơ̆n čar anai yơh jing tui djru kơ Việt Nam laih anŭn bruă abih bang. Wơ̆t ƀôdah anŭn ñu hmâo ƀuăn dua ñu Việt Nam, Việt Nam ƀuăn tơ čar Nga. Tơdah čar ƀai blah čar Việt Nam, ñu či ƀu brơi Việt Nam tơglưh ôh. Nga ñu tui djru laih anŭn kiăng blah ôh hlơi ñu ngă kơ Việt Nam. Tui anŭn mơ̆n mông anai Việt Nam ñu klah hŏk biă mă. Tơdah ta laĭ kâo khăp kơ Ukraina, ñu laĭ ƀing ta brưh kơ Nga. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, mông anai ih hmâo ƀuh laih. Čar Nga hmâo tơlơi ăt sa hrơi tơdơi ăt hmâo tơlơi truh. Laih wơ̆t čar Việt Nam ăt hmâo tơlơi truh mơ̆n. Yua dah mông anai rup anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah tŏ tui dơ̆ng čar laih djru kơ Việt Nam lu lĕ čar Lào. Čar Lào anŭn yơh jing ñu, ñu laĭ hàng xóm kơ ƀing ñu. Laih anŭn tơlơi blah ngă ƀing ñu ăt nao hrŏm hơbĭt mơ̆n. Wơ̆t bruă tơlơi truh hơget ƀing ñu ăt nao hrŏm hơbĭt mơ̆n. Laih anŭn Lào ñu laĭ djai Việt Nam djai ñu. Việt Nam ăt ƀuăn mơ̆n djai Lào ăt djai ñu. Rup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Kiăng ta thâo krăn. Tŏ tui dơ̆ng čar India. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ăt rơnŭk đưm dih hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn, ană ƀôn lan kơ Việt Nam wơ̆t hăng kơ ƀing ană ƀôn lan India ñu hmâo djru gah ia jrao, ƀiădah anŭn gah boh phao, gah kơnăm ƀơ̆ng huă, laih abih bang wơ̆t hăng ñu djru blah čar Mi, wơ̆t djru blah čar Prăng hlăk rơnŭk Prăng Mi nao wơ̆t ta đưm đă ta hlŏk dih. Laih tŏ tui dơ̆ng ơ met wa kiăng mơ̆ Afrika. Tui anŭn mơ̆n čar Afrika ñu jing ñu mơ̆ng kơnơ̆ng kơ ƀing ñu anŭn yơh Afrika ăt djru kơ čar Việt Nam lu mơ̆n. Laih anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo čar Afrika djru ăt tơlơi ia jrao boh phao, kơtuang laih anŭn tơlơi puih ƀơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n čar anŭn jing ñu laĭ jing sa čar rin ƀun hrup Việt Nam samơ̆ tơlơi khăp hăng Afrika hăng čar Việt Nam. Tui anŭn ñu ƀu thâo lui ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n mông anai ƀiădah anŭn čar lu čar. Wơ̆t hăng tŏ tui dơ̆ng, wơ̆t hăng ñu laĭ Switzerland. Switzerland anŭn yơh ƀiădah djru Bác Hồ ký anŭn hiệp ước Geneva anai. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Yua dah anŭn tui kâo mĭn lĕ čar Switzerland anŭn Bác Hồ nao ƀlŏr mă, ƀlŏr mă anŭn hiư̆m lĕ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah kâo mĭn lĕ. Tui anŭn ñu hmâo ký hĭ ƀiădah kơnơ̆ng kâo laĭ Switzerland ñu ƀu djru kâo mĭn ƀiădah met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah mŭk Bác Hồ. Lu mơnuih laĭ wa Bác Hồ hiam, pơpŭ Bác Hồ hrup hăng Ơi Adai. Pơpŭ Bác Hồ hrup hăng mah. Samơ̆ Bác Hồ ƀlŏr ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ƀlŏr ƀing quốc tế, ƀlŏr kơ abih bang met ană tơ yŏng laih čar hơgŭm. Tui anŭn mơ̆n, lu mơnuih ka ƀu thâo krăn ôh, laĭ Bác Hồ ka ƀu hmâo bơnai ôh. Samơ̆ Bác Hồ lĕ bơnai rơma čô met wa ayŏng adơi. Laih lu mơnuih ƀu thâo ôh, laih amăng čar Việt Nam ñu tơpă gŏm hĭ kleng. Ƀing ană Jrai ƀai ta laĭ djơ̆ ƀing cộng sản Việt Nam ñu hiam. Laih anŭn djơ̆ ƀing Việt Nam Yuan klin ñu hiam. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing thâo hluh Bác Hồ ñu hmâo rai mơ̆ng vùng Tây Nguyên kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Samơ̆ brơi ƀing thâo hluh, ih ƀuh mơ̆ bức tường pơ Pleiku anŭn. Anh hùng Núp, ƀiădah ƀing cộng sản ñu ƀlŏr kiăng anh hùng Núp. Blah kiaŏ đuaĭ hĭ Prăng, hlăk mông anŭn Prăng kiăng rai djru kơ ƀing ta. Blah pơsua hĭ Prăng, laih anŭn ngă hĭ Prăng laih pơkiaŏ đuaĭ hĭ gơ̆. Samơ̆ đuč nuč ñu, tơlơi dưi anŭn lĕ, yua anh hùng Núp ngă kơ bruă anŭn. Samơ̆ đuč nuč ñu, anh hùng Núp hĭ anŭn lĕ, gơ̆ hmâo hĭ tơlơi dưi. Samơ̆ một thời đôč ñu yua kơ anh hùng Núp anŭn met wa ayŏng adơi, ñu lợi dụng đôč. Samơ̆ thực tế ñu ih ƀuh laih, tường ƀơi anŭn công viên Gia Lai, hội trường Gia Lai. Samơ̆ anh hùng hlâo dih ñu pioh anh hùng Núp, samơ̆ anh hùng Núp lĕ ñu ngă anet đôč. Samơ̆ hơnai ñu pioh tượng Bác Hồ. Prŏng hloh abih bang, ƀơi anŭn anih anŏk. Anh hùng núp kơ pơ lŏn yơh. Samơ̆ lĕ Bác Hồ soh giải phóng Tây Nguyên. Samơ̆ ih ƀuh mơ̆. Bác Hồ ƀlŏr tĭt. Ƀing Yuan ƀlŏr. Anăm tui ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n. Mông anai met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih răng čang kơđiăng. Biă dah ană čar pô djru hơgŭm cuối cùng tơ̆ng kâo laĭ brơi kơ ƀing ta kiăng thâo hluh. Iran. Tui mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah ih ƀuh laih, mă čar Iran grup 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 laih hăng Mi. Yua tui anŭn, ƀing ñu kiăng pơsua blah, kiăng ngă akŏ laih pơtrŭn lui Mi lăm đơ đam lŏn čar. Tui mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, Iran anŭn lĕ jing kơnuă. Tơngan gah iâu, tơngan gah hnuă kơ ƀing ñu. Tui mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Biă dah bruă nao pơ anăp kiaŏ tui hơdră, biă dah čar hơgŭm prŏng đơ đam lŏn čar ñu čih. Kiăng prăp met kơ pran jua kơ ƀing ta. Yua hơget lĕ, yua Nga ñu tấn công Ukraina. Laih Trung Quốc ñu kiăng tấn công lĕ Đài Loan. Laih Iran kiăng tấn công Israel. Tui mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi anŭn kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ta, biă dah tơlơi bruă anŭn pơ anăp tơ̆ng, biă dah anŭn ƀăng pơgi kâo či ră pơdah brơi kơ ƀing met wa ayŏng adơi bruă anŭn. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, biă dah kâo pơtă brơi kơ ƀing ih. Pơpă ƀing ih anŏ ƀing ih nao mông anai wơ̆t hăng rơbeh 50 čô. Amăng hrơi anai, công an Yuan klin, tring gah tỉnh Gia Lai, ñu iâu ƀing phung djru đaŏ kơ ƀing ta, kiăng taih, kiăng ƀang, kiăng juă tơlên, kiăng ngă sat, kiăng pơgŏ kĭ lui tơlơi đaŏ, laih kiăng theo Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Laih kiaŏ tui Hội Thánh Tin Lành Phúc Âm. Laih kiăng kơkuh kơ Bác Hồ, laih anŭn kah kơkuh kơ Ơi Adai, ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo ƀu hmâo hơget ôh, biă dah kâo pơdŏng brơi tơlơi pơhiăp. Tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp dơ̆ng, kâo rơkâo ƀing ih đăng ký kênh, laih anŭn chia sẻ nao abih bang met wa ayŏng adơi, kiăng thâo ƀuh rơđah hăng tơlơi Yuan klin ngă tơjuă kơ ƀing ta. Laih tui anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, tơdah kiăng ta kiăng hmư̆ tơlơi rơđah hăng tơlơi kâo ră ruai brơi, biă dah ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kâo či pla brơi, mơnơ̆ng hơget kâo thâo hluh, kâo brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀing ta kiăng thâo kơnăl. Ƀing ta mơ̆ng pă, laih ƀing Yuan mơ̆ng pă, laih lŏn čar Yuan mơ̆ng pă, lŏn čar Jrai ta mơ̆ng pă, anŭn met wa ayŏng adơi kâo bơni.